sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 29, mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2026, nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũsakũa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Eka twamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nawauliza kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao hawana ajenda, hawana mpango, hawana maono, ati kazi yao ni matusi, ati kazi yao ni ukabila. President Ruto kũendeea kũthuthya Akenya kũleana na ũteti wa kũmaany'a mĩsinginĩ ya mbaĩ. 130 wards, nĩtũkwenda field candidate, twĩthĩe na candidate in each constituency. Senate, governors, the 47, twenda twĩthĩe na candidates. Kyama kya Wiper kũweta ta kĩendee kwĩyũmbanĩsya kũsinda ivĩla mbingĩ ũnyuvaninĩ wa 2027. Kĩĩ mũkwasya, ekai ĩw'a wĩa. Kyo kĩĩ kĩtetĩkĩtye kĩĩsaũnĩawa mũndũ. Kwoou ĩsĩlai nzĩa ĩla yenyu, naitũ tũyĩsĩla ĩla yitũ, tũkomanĩe mbee. Mũyumbe wa Mbooni kũleana na atongoi ma ũlei kũsukumĩĩwa kũkwata silikalĩ ya Kenya Kwanza mbau nĩ kana Ũkamba ũkwate maendeeo. Maovisa ma isalũ maĩkĩĩthye kana nĩmaminĩte kwĩka uchunguzi, na asikalĩ manengwa mĩthenya ĩngĩ ĩlĩ nĩ kana maminũkĩlye ũkunĩkĩli. Na esilĩlw'a elĩ ala meũkonanw'a na kũaa amũika atatũ mũsyĩnĩ wa Masakũ kũthakw'a kotinĩ wa Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ti ũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwala maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩtwenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũnengeleelya. Tũtũmĩa ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeeete na vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩĩsya nĩ kana, director mũnene kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front, Benson Milai, eweta kana kyama kĩĩ nĩkĩkĩĩte mawalany'o malũmu ma kũĩkĩĩthya kana nĩkyasinda ivĩla mbingĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027. Aineena vilingi wa maũvoo, Milai nĩwathingĩlĩĩla kana kyama kĩĩ kĩkaũngamya ateti nthĩnĩ wa ward syonthe vaa nthĩ ya Kenya, ũndũ ũmwe na ilio mbunge, na vala waĩkĩĩthĩsya amemba makyo na ala mekwenda kũũngama na tikiti wa kyama kĩĩ kana makesĩla nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo wĩna umĩlu mwaka mweũ. Ena maũvoo. Na director ũũ mũnene kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front nĩ kana kyama kĩĩ nĩkĩvangĩte kũkonya amũika ĩsesonĩ ya kũkĩthoosya isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya mbee wa ũsakũani ũla ũkĩte mũnene ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩmanthĩa nguma. Kwĩka activation ya grassroot leadership, tũseũvye party structures syĩthĩwe syĩ in place, nĩ kana wĩthĩe tũkũka kũvikĩa ĩvinda ya nomination na election, we are set na twĩ na true leadership ĩla yĩ in place. Kĩndũ kya kelĩ nĩ kwasya kana nĩtũkwenda kũ-engage youth nĩ kana matũtetheesye reach out members ma kyama na voters, nĩ kana wĩthĩe nĩmanengwe kĩndũ kĩtawa civic education. Twenda kũ use them, to make use of the youth. Milai aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaumbũla kana nthĩnĩ wa ward syonthe, ilio mbunge, ũndũ ũmwe na kaũnti syĩ 47, kyama kĩĩ kĩkaũngamya ateti kũĩkĩĩthya kana nĩkyakwata atongoi aingĩ anyuve kwĩsĩla tikitinĩ wakyo. Tũkwasya kana out of the 1430 wards, nĩtũkwenda field candidate. Kĩla position tũkwenda twĩthĩe na candidate. Ĩsu ĩkatũtetheesya kwĩthĩa tũtonya move very many votes. Na 90 constituencies twenda kwĩkĩa candidate. Sio mũvango witũ. twĩthĩe na candidate in each constituency. Na tũi stretch further, twasye Senate, governors, the 47, twenda twĩthĩe na candidates. Ĩla yĩngĩ nĩwaĩkĩĩthĩsya ateti onthe ala mekwenda kwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte kana kyama kĩĩ kĩkatwaĩĩsya mũthũngũlũlo wĩ na umĩlu, na vala wavũthĩĩsya onthe ala methĩĩtwe maiweta kana Wiper yĩthaa na kamwene kũnengane tiketi kwa ateti. Kĩnenda kũassure candidates ila ikwenda kũũngama na kyama kya Wiper, it will be free and fair, transparent. Nĩwĩsĩ nĩndĩ ũmũnenge that assurance that it will be free and fair. Tũyosa the most popular candidates. Na this goes to even sitting elected members that ethĩa mũndũ nũkwĩthĩa ve mũndũ ũkwenda kũcontest nake, they will be subjected to nomination. Mheshimiwa wa Kitui West ne prepare, twendete primaries nake, twendete nomination nake. Nĩ mũsinde kana nzinde, lakini twendete vu nĩ kana tũnengwe that certificate, vate na wia, a clean one. Kavindanĩ kau, Mĩlaĩ nĩwaweta kana kyama kĩĩ kya Wiper kĩkekĩa wĩw'ano na syama ingĩ kũvatha isio ila maketha maiũngamya mũteti me ngwatanĩo. Any formation that is coming on board, we will be in that table. Tũka make a decision. Mayasya, we are zoning. Tũkasya, we are doing the zoning together. On the table, makwasya, area, justification ya kũnengane kĩvĩla kyu to another party, ũkwĩthĩa nĩ convincing enough. Na itũva, etha twĩ na candidate, candidate ũsu twĩmũtafutĩa, twĩmũnenga an alternative to ũu ũkwenda. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ĩtina wa ngalĩko ya atongoi ma Kenya Kwanza kaũntĩ ya Makueni kũmenda atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũkwatana na silikalĩ nĩ kana kũkwata maendeeo o ũndũ ũmwe na kũeka kwĩta President William Ruto masyĩtwa, mũyumbe wa Mbooni Erastus Kĩvasũ nĩwamasũngĩa kwa kũmatavya mo ta ngalĩko ya ũlei maikũlea maendeeo maitwaĩĩw'a Ũkamba, ĩndĩ maeke kĩla ngalĩko yĩtie kĩvĩla kwa nzĩa syayo. O ĩngĩ Kĩvasũ nĩwamenda ene nthĩ kũmethukĩĩsya ateti ma silikalĩ mooka kũla maĩ na mayosa kyonthe kĩla mekũnewa, ĩndĩ mayĩthĩwa me oĩ ĩvindanĩ ya ũsakũani. Titus Makau ena ĩlivoti. Aineenea kũya wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, Kĩvasũ nĩwaneena ndeto ila ikwoneka kwelekela ateti ma Kenya Kwanza na ala methĩĩtwe maikũlya ene nthĩ kũkwata silikalĩ mbau nĩ kana kũkwata maendeeo, vala woneka aitũma ũtũmani kwĩ mũandĩki mũnene wa ũkui wa nzevenĩ Mwandu Terry Mbaika kũtũngĩa President William Ruto mũvea nũndũ wa maendeeo. Ĩndĩ atetea mũũngamo wa ene nthĩ ala makwataa mbau ngalĩko ya ũlei, vala wakũlya ateti ma Kenya Kwanza kũnenga kĩla ngalĩko ũthei wa kũtwaĩĩsya ũteti na nzĩa syayo kĩeleelonĩ kya kwosa kĩvĩla kya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Na nĩenda ũkũtũma wakomana na President witũ, ũmwĩe andũ ma Mbooni nĩmekũ appreciate nũndũ wa kĩla ũmekĩte kya lelũ, na ũimwĩa nĩtũ appreciate nũndũ wa project ila ingĩ syonthe syĩ vaa Mbooni. Vau no twĩkĩtwe nesa. Kana ti w'o ĩndĩ? Mũyĩw'a mũyoi? Kwoou enda ũkamwĩe andũ ma Mbooni nĩmatũnga mũvea vamwe na mheshimiwa woo. Na ndyasya kĩĩ mũkwasya, ekai ĩw'a wĩa. Kyo kĩĩ kĩtetĩkĩtye kĩĩsa ũnewa mũndũ. Kwoou ĩsĩlai nzĩa ĩla yenyu, naitũ tũyĩsĩla ĩla yitũ, tũkomanĩe mbee. Ĩngĩ Kĩvasũ nĩwamenda ene nthĩ maikonie ateti o na meva kĩvũthya na kwĩtĩkĩla kyonthe kĩla mekũnengwa, ĩndĩ mavika ĩlevenĩ metũmĩa kĩlĩko kũsakũa atongoi ala mekũmenda ũsakũaninĩ ũũ. Nũndũ o nakwa ĩla nalikile, naisye tujenge Mbooni pamoja. Yo ĩno nditonya nĩ nyoka. Asu mokĩte mũmethukĩĩsye, mamatavye masyĩtwa, na maimwĩa makeeka ata, maimũtavya syĩndũ ila mavangĩte, na mamina ũmũtavya, maimwathĩa. Nũndũ nyie ndimũtonya nĩ nyoka. Sawa sawa. Maimwathĩa, nakwa nooka ngamwathĩa, na tũisonga mbee. Twavika vaaye, twavika vaaye, Ngai akeeka ta Ngai. Sawa sawa. Nyie ndi nũndũ wa ndi mũndũ ngwenda ũsiĩĩa, nũndũ vaa Mbooni twĩ na democracy ya kũneena na kũveeka andũ maitũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. President William Ruto nĩwaendeea kũkũlya Akenya maiketĩkĩle ũteti wa ũmbaĩ na atongoi ala mekũmaanĩa ithingĩlĩla kana akasinda ũnyuvani wa mwaka ũkĩte kwa kwĩthĩwa nũthũkũmĩte mwene nthĩ nesa. President Ruto aneena kĩĩ kavindanĩ kala ũkũvingũa kĩao kya kũkĩlanĩlya lelũ wa kuma Ngong kũthi Naivasha, vala waweta kana kĩla mũtongoi ũnyuvaninĩ ũkĩte akasakũwa kwĩanana na ũthũkũmi wake. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kũtwaĩĩsya ũteti wa kũaany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya ũkavila, na vala President wathuthya ene nthĩ maikese ĩtĩkĩla kũlika ũtetinĩ wa mũthemba ũũ. Na ndio mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Nairobi, watu wa Kanairo, nawauliza kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao hawana ajenda, hawana mpango, hawana maono, ati kazi yao ni matusi, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni chuki, ati kazi yao ni vipindi, ati kazi yao ni fitina, watuletee fitina taifa letu la Kenya. Watu wa Nairobi, tunaelewana jameni? Nairobi si ni ya Wakenya wote? Ni yetu sisi zote ama si yetu sisi zote? Hapa Nairobi ndio Kenya. Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Aineena kavindanĩ kala wavingũa kĩao kya lelũ wa kuma Ngong kũthi Naivasha mũsyĩnĩ wa Ilovi, President ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana kĩla mũtongoi akanyuvwa kwĩanana na ũthũkũmi wake, vaa ikatha ũthũkũmi wake kwĩsĩla sekta kĩvathũkany'o va Kenya. Saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kazi amefanya? Ni kazi ama sura? Ni kazi ama kabila? Ni kazi ama fitina? Ni kazi ama matusi? Si ni kazi ya mtu ndio itamuokoa? Si kila mtu aseme kazi yake amefanya? Ni kweli ama si kweli? Si mimi niko hapa? Si kuna kazi mimi nimefanya? Si watoto wetu nimewasomesha? Walimu 100,000 nimeandika? Si nimepanga mambo ya barabara? Si nimepanga mambo ya stima? Si nimepanga mambo ya housing? Si nimepanga mambo ya markets? Si kila mtu akuje na kazi yake bwana? Ama namna gani? Na wale wa matusi na fitina pia watafutiwe ratili ya kupima fitina na matusi, tuone itakuwa kilo ngapi. Ndeto sya President William Ruto nĩsyakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja, e mũamba na mũmbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor, ala maweta kana vai mwanya wa siasa sya ũteti nthĩnĩ wa kaunti ya Ilovi. Nairobi hii jirani yako ndio ndugu yako. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo na ya Mkamba na ya Mluhya. Wale wanaleta siasa ya ukabila, tuambie waende wapi? Waende wapi? Kanairo kabila ni mbili, tajiri na maskini. Na sisi ni mahasla. Tunachungana. Nikileta chakula kwa shule naleteanga tu Waluhya ama Wakikuyu? Nikileta maji naletea Wakamba peke yao? Si ni watu wote wa Nairobi? Hiyo siasa ya ukabila mtakubali Nairobi? Hawa watu wakwende bwana. Hatutaki ukabila hapa, ni kutembea pamoja. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Esilĩlw'a elĩ katĩ wa ala mekĩiwe mbĩnĩ maikonanw'a na mavĩtyo ma kũmakũna kĩtutumo, kũmavĩvya na kũmoa anake atatũ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kwĩ mwainĩ mũthelu wa katano nĩmavikw'a kotinĩ kĩvathũkany'o kĩla ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala koti wamongela maovisaa ala mekwĩka ũkunĩkĩli matukũ angĩ elĩ nĩ kana kũminũkĩlya ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu. Yu esilĩlw'a aa vamwe na angĩ ala mekĩiwe mbĩnĩ matukũ me kĩvathũkany'o ĩtina wa kĩko kĩu kya ũaani makavikw'a kotinĩ wa Masakũ onthe ku Wakatatũ ũkĩte wa ĩtukũ 1 mwainĩ wa 7 mwakanĩ ũũ. Karo Mũnyoki ena maũvoo. Esilĩlw'a aa elĩ na ala nĩ amwe katĩ wa ala mekĩiwe mbĩnĩ matukũ me kĩvathũkany'o maikonanw'a na kĩko kya ũaani kĩla kyatwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ matukũ 30 mwei wa 5 mwaka ũũ wa 2026, vala anake atatũ, elĩ ma mũsyai ũmwe na ũmwe mũnyanyae woo maminie kũtiwa nĩ thayũ, nĩmeethĩwa maumĩlw'a kotinĩ syĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Masakũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala mwĩsilĩlw'a wa mbee Robert Mwenda evikĩtwe mbee wa mũsili mũnene wa makoani Betty Koech, nake mwĩsilĩlw'a wa kelĩ Yusuf Said evikĩtwe mbee wa mũsili mũnene Mercy Thibaru. So the last chance, so when we come back on 1st of July, then we make the decision either to charge you or release you. So you mention the matter on 1st of July. Kwĩanana na Mũsyoki Mũtavana, ũla nĩ wokili wa mĩsyĩ ĩla yaminie kũtiwa nĩ endwa moo, yu koti wa Masakũ nĩwamongela matukũ angĩ elĩ maovisaa ala mekwĩka ũkunĩkĩli nĩ kana maminũkĩlye ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu. Ũmũnthĩ twĩ kotinĩ nũndũ wa esilĩlw'a elĩ ala meetetwe mbee wa koti nĩ kana maovisa ma isalũ maĩkĩĩthye kana maminĩte kwĩka uchunguzi, na asikalĩ manengwa mĩthenya ĩngĩ ĩlĩ nĩ kana maminũkĩlye ũkunĩkĩli na mayete esilĩlw'a asu kotinĩ kana moke ũsomewa makoani ma ũaani. O ĩngĩ, Mũtava nĩwaweta kana esilĩlw'a onthe ala maminĩte na kwĩkĩwa mbĩnĩ kũkonanw'a na kĩko kĩu kya ũaani makavikw'a kotinĩ wa Masakũ mũthenyanĩ wa Wakatatũ wa ĩtukũ 1, mwei wa 7, mwaka ũũ wa 2026. We are done with court. The investigating authorities have been granted two more days to conclude investigations and prefer charges against these accused persons. They will be presented in court on 1st of July for plea taking. By then, we hope that the investigations will have concluded. The court has requested that the advocates do make a request for the files of the other suspects be placed before the court on 1st of July, so that all the files can go together and directions will not be conflicting. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa kotinĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩona mũndũ ũkasya mawoni make ĩũlũ wa maũvoo ala naũnengelelya ma kyama kya Wiper kũweta kana nĩkĩendee na kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa mwaka wa 2027. Yasya nĩ sawa ĩndĩ twone mũthũngũlũlo wĩna umĩlu etawa Aaron Sola. Ũngĩ akasya, kuma kũu Ngutani, Mũtongoi TV yũkĩte nesa na mũtũnengelelasya maũvoo nesa, asyĩtawa Kalumo Malingi kuma Ngutani. We naku wĩasya ata? 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kũtwĩloela. Ũĩ ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90# wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ ĩtukũ 1 mwei wa 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kũnda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 3 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor katĩkatĩ wa Automart Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Trader Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Trader Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account, na wĩ memba wa Universal Trader Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuktuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Kĩnandũ kya kũkitana na moalyũku ma nzeve kya FLLoCA nĩkyanengane kĩmanza kya bilioni 7.1 kwa kaunti 43 sya kũminũkĩlya phase ya mbee ya ilovia ithi. Kĩnandũ kĩĩ kĩkwetwe mbau nĩ silikalĩ nene yĩ mwamba na vengi wa nthĩ yonthe, World Bank, na silikalĩ sya nthĩ sya German, Sweden, Denmark na Netherlands kũtetheesya silikalĩ sya mĩtiũko kwĩkĩa mĩtalatala ya kũkitana na moalyũku ma nzeve kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o. Angelina Muse ena ĩlivoti. Mũlati ũna ũla wĩ ungu wa FLLoCA ũvanĩte kũkitana moalyũku ma nzeve kwĩsĩla kwaĩlya mĩlati kĩvathũkany'o wĩvo wa maũndũ ma kĩw'ũ na ũla wosete kĩlungu kya 46 ĩũlũ wa ĩana, maũndũ ma ũĩmi o vamwe na mĩlati ĩngĩ ya kũkitana na moalyũku ma nzeve. One is water at approximately 46%. The reason why water is very critical at a time of climate change, there is scarcity in accessing water. And because FLLoCA is a locally led participatory climate risk where my grandmother is prioritizing or selecting what she needs, my grandmother knows if there is climate change reduces availability of water. So number one in all counties is water. That is why it is 46%. Mũlati ũũ ũngamĩtwe nĩ silikalĩ nene yĩ mwamba na vengi wa nthĩ syonthe kana World Bank, silikalĩ ya German, Sweden, Denmark na ĩla ya Netherlands, vala nĩw'o mũlati wa mbee kũtwaiwa vaa nthĩ ya Kenya kwa kĩmanza kya bilioni 11.7, vala yu kyeki kĩla kyavikĩĩa kuma ũmũnthĩ kya bilioni 7.1 ne kya kĩlungu kya katatũ kya mũlati ũũ na kĩla kĩvanĩĩte kũvikĩĩa kaunti 45. We're also working with the World Bank and all the development partners who are involved and the National Treasury to see to it that this is continued under a second phase, so that there is a phase two of FLLoCA to continue doing the good work it has done, because it's been very, very impactful at the grassroots. Mĩlati ya kĩmaendeeo ungu wa mũvango ũũ ĩnengete ĩvuso yĩ mwanya mathĩna ala mekũmbĩlaa ene nthĩ na kũkwatĩĩa mĩlati ya wendi woo na ĩla ĩkũvikĩĩa kũkitana na mathĩna ma moalyũku ma nzeve isionĩ. Zile ward committees ndio zinafanya public participation pale kwa ground pamoja na county government na community ndio wana suggest hizi projects ziweze kufanyika katika zile wodi zao. Kwa hivyo ni projects ambazo hazifanywi kisiasa, zinafanywa kulingana na vile ambavyo wananchi wameomba, na hivyo ndio inafanyika, na ndio sababu zimekuwa very successful. We had London Climate Change Week, and this is a project that has been referred on as a more successful project that is taking climate change initiatives to the people, because the climate change is affecting people at the community level. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ nene yu yĩweta kana nĩendee na kũthĩnĩkĩa isiĩi ila itumaa atandĩthya anini matakwata ilovia sya kwaĩlya ũtandĩthya woo kwĩvo kwĩthĩwa na ũsyao ũte mwingĩ kwa mĩkovo na kũete mawalany'o meanĩe ndeve kĩvathũkany'o sya atandĩthya mevo a mũika. Ũumbũlwa nĩ mũandĩki mũveanĩ wa maũtandĩthya manini kana MSMEs, Susan Mang'eni, ũla waweta kana amũika mena ũtonyi mũnene wa kũkũna viasala na vena vata wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũma. Charles Kĩtavi ena maũvoo. Aineenea nthĩnĩ wa ũmbano wa Kenya Development Customers vamwe na atei make, mũandĩki mũnene mũveanĩ wa ikundi na viasala nini Susan Mang'eni nĩwaelesya ũtonyi wa mũika wa kwĩkonany'a na viasala ũndũ ũmwe ũtetheesya kũkĩlya ũkwati wa nthĩ. Ayongela na kwasya ĩmwe ya myanya ĩla ĩthĩĩtwe ĩ myau kwĩ amũika silikalĩ ĩ kĩthitonĩ kya kũvingũa myanya ĩsu. We have a huge pipeline of our young people now that we don't even have jobs. At the time when KDC was established, people were being employed before they even graduate. And maybe people who were lucky to be in those spaces, even your parents will tell you, they were receiving an appointment letter before they could graduate. Because now there were job opportunities, but we did not have the talent. But today, it is the reverse. We have many talents outside here, but the job opportunities are not there. So that's why now we also have to rethink. So we're encouraging our young people that we want you to become entrepreneurs. O ĩngĩ, Susan easya makundi maingĩ nĩmethĩĩtwe mayĩemelelwa nĩ kũĩva mĩkovo Nũndũ wa ũkwati mũnini, ũndũ ũla ũthoothete viasala mbingĩ kũvingwa na kũemwa nĩ kũendeea, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe wĩ kĩlĩngĩĩsĩ ngalĩkonĩ ya viasala. A tiered financing model to reflect what we have in this MSME ecosystem. To have to adopt a tiered financing model, number one, which recognizes the social impact of the financing that we do. That when we give Mama Mboga, and I'm speaking to SACCOs that are being supported and MFIs through KDC, that last mile, that Mama Mboga who comes to borrow your money, when you give that Mama Mboga maybe 5,000, believe you me, not all that 5,000 is being injected. Kavindanĩ kau nake mũũngamĩi mũnene wa Kenya Development Corporation Norah Ratemo nĩwaelesya kana me ngũnũ kũĩkĩĩthya nzĩa syonthe ila syaĩlĩte nĩ kana kũkwata ĩvuso ya kũtetheka kĩviasala ila ikatetheesya ũkwati wa ilovia. We are also creating a dedicated customer experience desk. If we were to listen to the customer journey for how you got your facilities, I know it's not been interesting for some of you, it's been painstaking, but I think we want to make this simpler, and that is why we were having this forum today. I think part of the challenges we have is that a lot of you have your ideas in mind, have your business plan in mind, but are not able to articulate it in paper. Ndilivoti ya vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Nĩ mũvea Charles Kĩtavi, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩtwenda kwĩw'a mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala tũendee na ũkũnengelelya nĩ kwĩsĩla 23915 kana mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo meange mevo makonetye mathaũ. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Kĩsese kya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩkĩendee kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya waku. Ethĩwa wĩ na woni, wendekethyo, kana maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ilungu sitũ, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792792553, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Ĩngĩ, no ũtũtũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke, kana ũtambũke maovisinĩ maitũ ala me mwakonĩ wa Sartaj, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngolova ya thanthatũ. Kĩmanyĩthya kĩĩ nĩ kwondũ wa kũatĩĩa mĩao na myamũlo ya Communications Authority of Kenya, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Sivitalĩ wa Matuu Level 4 kwĩ ũmũnthĩ nĩwatetheka na mĩio kauta ya ũiiti ĩla ĩkwĩthĩwa ĩitũmĩka nthĩnĩ wa sivitalĩ mweũ wa mbanga sya mĩtũkĩ kana casualty wing. Aineena kavindanĩ ka kwosa mĩio ĩno, mũũngamĩi mũnene wa sivitalĩ ũũ Julius Makau nĩwaweta mĩio ĩno ĩla nĩ mashini ya X-ray, ultrasound, katĩ wa mashini ingĩ syĩthĩwa ũunĩko mũnene kwa awau kĩlĩonĩ mbunge kya Yatta na mawĩthyũlũlũko aikaĩthya ĩtambya yĩĩ ya ũthũkũmi wa silikalĩ ya Masakũ kwĩsĩla, kana aikathĩĩa ĩtambya yĩĩ ya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla ũthũkũminĩ wake Gavana Wavinya Ndeti. Mashini ila takwata vaa sya ũiiti nĩ mashini zaidi wa 36. Ve X-ray complete, ve operating tables, ila tables sya kwĩka operation theatre, syakambanĩtwe nĩ syĩndũ syonthe ila itũmĩkaa ĩ theatre. Ve ultrasound ila ĩkũnaa scans, yakambanĩtwe nĩ syĩndũ syonthe ila sithũkũmanaa na department ĩsu ya radiology. Ve syĩndũ sya ũtetheesya movement ya ũu nthĩnĩ wa casualty ta ila stretcher, crash carts, ve mashini ila itũmĩkaa theatre kũnengane ndawa ila awau mekĩawa nĩ kenda makome, twĩtaa anesthesia machine, na syĩndũ ila ingĩ syũkaa nasyo ta monitors ila sya ũsisya awau pressure, ũkamasisya ũndũ nzeve kana oxygen ĩkũ circulate nthakamenĩ, ila twĩtaa SpO2, na ona trolley sya ũmekĩa ndawa, syĩndũ sya mĩthemba syonthe ila itonya kwĩtha ona itetheesya awau kũma stabilize mamutha moo ala matũlĩkaa, ta plaster slides, syĩndũ ona sya syana ta ila infant warmers, na concentrators ila sitetheeasya kwongela mũndũ nzeve. Ngavana, maũndũ ala wĩkĩte Masakũ nthĩnĩ wa department syonthe syĩ 10, na mũno mũno ya health, nĩ maũndũ ma ũseng'ya. Ona twĩkũlya mbesa ii, ngavana wa mbee aviaa nakũ? Nũndũ ĩtha sivitalĩ ĩmwe ta ĩno nĩkũkwata syĩndũ sya milioni singĩvĩte too, na sivitalĩ ila ingĩ maũndũ maendee o. Ithyĩ twĩkita kwasya, wona kĩvĩla kĩĩ ketha nĩkyongelawa mũndũ nginya ĩla ũkeanĩa. Ngavana watũa ovu, nũndũ syĩndũ ila ũkwĩka nĩ syĩndũ sya ũseng'yo mũno. Yĩmaanisha resources sya Masakũ syĩ na ngavana Wavinya syĩ safe na nikwĩtha iitethya mwene nthĩ ũndũ veanĩte. Ketha ũũ nĩ ũiiti wongelwa mũthemba ũũ nthĩnĩ wa sivitalĩ o ĩmwe na ila ingĩ. Kangundo ĩ okw'o, syĩndũ siilyĩ o ta kũũ. Kũũ syĩndũ nĩsyũkĩte, kũla kũngĩ no siendete. Kwoou nĩasya andũ ma Masakũ tũikameki mistake, ona tũikese ĩtha na ĩsilya. Ngavana ũũ nowe waĩle kũendeea nginya 2022, na labda uma vau yu tũimantha kĩvĩla kĩngĩ kĩnene tũimwongelanga. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtoi na vinda wĩmbĩta kuzu na ta kĩthĩo tũikatina o vanini. Twambĩlĩlye kwa ũkatina vala mathaũ ma lingi ya Eastern Conference League sisoninĩ ĩĩ nĩmaendeeie na ũthaũkwa wikendi vala timu kenda ithaũkie. Kũvikĩa vau timu wa Matu Heroes nĩwaendee na ũtongosya wĩ na poindi 33, naw'o wendee na ũtongosya linginĩ ĩsu na poindi 20, vala waatĩĩwe nĩ timu wa Mũlango AFC ũla wĩ na poindi 32. Sami Mũteti nũtũmbanĩsye maũvoo asu kwa wĩthĩanu. Mathaũ ma Eastern Conference League sisoni ĩĩ ya 2026 nĩmakinyiwe wikendi ĩĩ, vala maũsũngĩo meilye ta ũũ. Timu wa Kitengela All Stars FC ũvungie timu wa Scottlanders FC mbao 4 kwa 1. Katoloni FC mauma draw ya 1 na timu wa Mars FC Kenya. Jua Kali Football Clubs Machakos namo mavingwa mbao 2 kwa 1 nĩ timu wa The Namanga River Football Team. Sultan Hamud Railway Football Club namo mavunga timu wa Mavoko Youth FC mbao 1. Atlantico Seals FC namo mavingwa mbao 4 kwa 1 nĩ timu wa Masako Talent Football Club. Matu Heroes FC namo mavunga timu wa Milimani United Football Club mbao 3 kwa mũlũtũ. Timu wa Mwingi Junior Stars namo mauma draw ya mbao 2 na timu wa Kwetu Sacco FC. Donye United FC mavungwa mbao 2 kwa mũlũtũ nĩ timu wa Administration Police FC. Na ĩndĩ timu wa Revo na Flora wauma draw ya 2. Nthĩnĩ wa mũũngamo wa ligi ĩsu, Pool E ĩilye ta ũũ. Matu Heroes nĩmo mosete mwanya wa mbee mena poindi 33, maatĩĩwe nĩ Mũlango FC mena poindi 32. Na ĩndĩ timu wa Administration Police FC ũkwatĩte namba 3 wĩ na poindi 31. Na timu ila sitonya ũvetangwa nthĩnĩ wa Pool A nĩ vamwe na Donyo United mena poindi 11, Kitui Football Academy mena poindi 11, Mutito Young Boys mena poindi 9, na ĩndĩ mũthya Mwingi Junior Stars mena poindi 8. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. Tũtiane na Sami Mũteti na ĩvĩtĩkĩlya tũkunĩkĩle mũtitiano wa kĩkombe kya World Cup ũla wendee na ũkũswa mwakanĩ wa 2020.